Шъуимэфэ шӏу, шъузеплъырэ Кфар-Кама Рихьаные Тудей, сэ Айбек Нэпсэу Адыгэ музеим къэзӏуатэу дэсэ ары. Непэрэмкӏэ музеим идиректор Заур Тхьаухъэм Израиль Кнессетэ парламент зыфаӏорэм депутатэу хэсхэр къыригъэблэгъэнхэу иӏуагъ. Ахэмэ къаригъэшӏэнэу фай адыгэ лъэпкъэр тафэдэу Израилэ щэпсэу. Нэкӏо шъуфаемэ тежъугъэплъ, Заур тафэдэу ихьакӏэхэри бгъэблэгъэтых. Уимэфэ шӏу, Заур! Тхьам шӏу уелъэгъу. Непэрэмкӏэ къытфэпӏуатэмэ уихьакӏэхэр тэдэ къыздэкӏхэрэ, сыд пай къызфакӏохэрэ тичылэм? Пчэдыжьрэмкӏэ тапаплъэ Кнессетым парламент Израиль парламент депутатэу хэсхэр мэр къуаджэ Нисим Лӏыпӏыим ихьакӏэх кӏо тэ тияде къещэх хьакӏапӏэу щигъэшхэнхэу. Ащ икъынэужым ежь мыстым муниципалием егъэпхыгъэу зэхэцӏыхьанхи рэгущыӏэтых. Ежь ти мэр къуаджэ лъэшэу а а ӏофыр зэрепхы къэралыгъом ядэлажьэ хъарзынэу. Ащ маз, мазитӏу блэкӏмэ къэсы къырегъэблагъэх чылэм ӏофи ашӏэнэу, етӏанэ ярагъэлъэгъунэу мы адыгэ къуаджэ тэщтэу зэрэщытыр. Моу тыщыс нахь мышӏэми илъэс шъэрэ тӏокӏитӏурэ ехъоу афэдизэу къамыгулъытэхэуи щыӏэх депутатхэмэ афикъожьэу. Арати, непэ къырегъэблагъэх. Машхэхи хьакӏапӏэм тызкӏикӏыжьырэм музейри къадгъэлъэгъун, культурэри тиистории къафэтӏотэн, ящыгъупшэжьыгъэми ягу къэдгъэкӏыжьын. Афэдэмэ тэри хьакӏэхэр тиӏэх, адыгэхэр тичанелэ къеплъыхэу, фаемэ дзэгъусэу къэшъугъэлъагъохэрэ непэ къызэрепщэкӏытхэри, зэрэпхьакӏэтхэри псэу дзэгъусэу ятэтхыни къадгъэлъэгъун. Ары, ары, сигуап мы фэдэу шъузэтехырэри репортаж къадэшъушӏышъуми дэгъу а къакӏохэрэмэ. Джуртыбзэкӏэ упчӏэхэр яшъутыхэу ежьмэ ягурылъхэри къаӏотэнхэу. Етӏуанэ цӏыфым узеупчӏырэм земыгупшысагъэри пэбгъэкӏынэ мэхъу, арати къежъугъэблагъэх, шъуаупчӏ. Тэ мыр япэ дэдэпги яужырэпги ащ ипэуи шъулъэгъугъ, къэралыгъом щымыщыхэуи хьакӏэ лъапӏэхэр къетэгъэблагъэх. Мы Адыгэ музеер ерэр лъэшэу лъэшэу пкӏэ иӏэу хъугъэ. Мы чылэм изакъоп, ти Анэгъунэ изакъопги мы къэралыр зэрэкъэралэу джащтэу щыт. Етӏуанэ ащ хэгъэгум узикӏырэми цӏэрыӏоу рэхъунэу тыфай. Чӏыпӏэ центр адыгэ зэщыӏукӏэу рэхъунэу. Адыгэм ицӏэ мо тӏэкӏум щыӏунэу лъэшэу тыфай, тэрэзэу, пэжьэу щытэу. Дэгъу ащыгъумэ уиӏоф къэдгъэнэнэп, опсэу, Зоир. Тхьашъуегъэпсэу. Ары непэрэмкӏэ къэдгъэлъэгъотэ тафэдэу Зауры ихьакӏэхэр Израиль Кнессетым депутатэу хэсхэмэ тичылэ къаригъэшӏэнэу яригъэлъэгъущт, нэкӏо шъуаемэ тэтхэу едгъэжьэни теплъыт. Мары хьакӏэхэр къеблагъэх Адыгэ музеим. Япэу хьакӏэхэр къыздахьэхэм хьакӏапӏэм ракӏох. Нино Абсадзе бзылъфыгъэ депутатэу яхэтэ Кфар-Камэ хасэ тӏысыпӏэм итхьаматэ Нисым Лӏыпӏый ари къапэплъэу кӏэт. Заур, Адыгэ музеим идиректоры, рищагъэх залым, къафеӏуатэ, тафэдэу Адыгэ музее къагупшысыгъ ежьыррэ Тхьаухъэ Зачрыйрэ. Къагупшысыгъэ купэ къафреӏуатэх. Хасэм итхьаматэ Нисым Лӏыпӏыи тафэдэу ӏэпыӏэгъоу Кфар-Камэ музеим фыдэхъугъ яреӏо. Мы музееу Кфар-Камэ дэтэр интернационалэу центрэ культурэм пай зэрашӏынэу ягу зэрилъэри яриӏуагъ. Ахэмэ яужы музеим чӏэхьагъэх зэрагъэлъэгъунэу. Мары Зауры адыгэ фащэм итхыдэ къафеӏуатэ, адыгэ ӏашэхэри ярегъэлъэгъух. Мыщ анахь гъэшӏэгъонэу чӏэлъмэ ащыщэр Иорданым къэкӏыгъэу Амэр Бжъэдыгъу къыритыгъэу шӏухьафтынэу Адыгэ музеем къое гъугъэ илъэс 92 иныбжьэу. Адыгэ сабый цӏыкӏу кушъэу зыхэлъыгъэри ярагъэлъэгъу. Адыгэм къызыхъурэм щыкӏагъэу иӏэ купэ кушъэмкӏэ ратэу зэрэщыкӏадзагъэри къафиӏотагъ. Заом пэсэу адыгэхэр шхэтыгъэх, шхынми фэпщылӏытыгъэхэп. Ар ӏэнэ лъэкъуищым ипэкӏэ щысхэу, фэгъэпсыгъэхэу пыер къэкӏотмэ зэрэшхэтыгъэхэр къарегъэлъэгъух. Мары Нино Абсадзе Адыгеим ипакӏэ зэкӏом Георгием изехьэм шӏухьафтыныгъэ паӏохэр къыхьыгъэх Зауры ритынхэу. Ор еврееу Нино Абсадзе бзылъфыгъэ депутатэу хэс Кнессетым. צהריים טובים. זו לא הפעם הראשונה שאת מגיעה למרכז למורשת הצ'רקסית. אולי תספרי לנו בקצרה מה את יודעת פחות או יותר על הקהילה הצ'רקסית בארץ ישראל. Мыщ тызэреупчӏыгъэ иапэрэп Кфар-Камэм укъызэреблэгъагъэ, тафэдизэу адыгэхэр зыхэтхэ ошӏэх. כמו בבית, בגלל האווירה, בגלל המנטליות, זה כפר קמא ובמיוחד המרכז המורשת. רק היום אגב ביררתי שכנראה בשום מקום בעולם אין עוד מרכז כזה. זה משהו... Сэ мы Кфар-Камэм сыкъызыкӏорэм сиунэм фэдэу сэлъытэ, Кавказ менталитет зэфэдэу щыт. שידע לשמור לדעתי בצורה בלתי רגילה מצד אחד על התרבות, על המסורת ההיסטורית הפנטסטית, אין הרבה דברים כאלה בעולם, מצד אחד לשמור על כל זה, ממש כמו ביום הראשון. Шъуихабзэ, шъуибзэ, шъуикультурэ, шъуихэкужъы пэчыжьэу шъущыӏэми ар къэжъугъэнэжьыгъэу щыт, шъуинаӏэ тешъогъэты, мыщ фэдэ чӏыпӏэ щыӏэу дахи зэхэсхыгъэп. Ар анахь гъэшӏэгъонэу дунаим тетмэ ящыщ, ибэ-ибэ цӏыфмэ яисторие ящыгъупшыжьын, е хабзэр ящыгъупшыжьын шъофэдэу игъэкъугъэу къэнагъэу дунаим зи тетэу сышӏэрэп. כולם אזרחי ישראל שעושים הכל למען המדינה הזאת, מצד שני הם לא שוכחים את השורשים. אני כעולה אומרת לי זה מאוד מאוד חשוב, אני יכולה רק לקנא קנאה לבנה. אבל עכשיו דברים אופרטיביים. זה טוב מאוד שבכפר קמא יודעים באמת לשמור על המורשת, אבל מדינה חייבת, בהחלט חייבת לעזור. האם זה Ахэмэ къахэзгъэхъонэу сиӏэр хэгъэгу дзисэри ӏэпыӏэгъу къышъуфэхъун фай, культурымги, егъэджапӏэмги сабыеу тиӏэ купым къашӏэн фай адыгэ зыхэтэ, ахэр сэ сыдепутатэу ӏофэу зыфэсылъхьажьын фаеми ящыщ, шъуитхыдэ яфэсхьыни хэгъэгумги ӏэпыӏэгъу къышъуфэхъунхэу. נשים בדמותך הן באמת כבוד לנו לפגוש, כי באמת הן מכירות ויש להן רקע לתרבות שלנו, ואנחנו מאמינים גם בתור חברת כנסת, כן יש לך את היכולת ואת הכוח לפחות להביא להצעה בכנסת, אולי לנסות לשלב את זה במערכת החינוך ולנסות להעביר חוק בנושא. לגבי החוק, קודם כל אני מאוד מסכימה איתך. Тигуапэу афэдэ нэӏуасэхэр зэрэтиӏэхэр, уипшъэ къикӏымэ мы хэгъэгумкӏэ хабзэм хагъэхьанэу закону хъуну. גם מבחינה ציבורית וגם אם אפשר משהו פעילות חקיקתית, מה שאפשר, הכל. Япэ дэдэу ар къэстэлъ сэ ясӏонэу хабзэм хагъэхьанэу адыгэхэр зэрэзэбгъэшӏэн фаехэ. אנחנו נמצאים במצב שבחצי שנה האחרונה הדרת נשים זה אחד הבעיות לדעתי כמובן, ולא רק לדעתי, אחד הבעיות הגדולות במדינת ישראל הדמוקרטית במאה ה-21. שיבואו וילמדו איך בקהילה הצ'רקסית Яужьырэ илъэсныкъом Израилкӏэ ӏофышхо бзылъфыгъэмэ яхьатыр къэтӏэпызыгъ, шъукъакӏо шъукъеблагъэ Кфар-Камэ, Рихьание, адыгэ чылэмэ шъуаплъи, тафэдэу хьатыр бзылъфыгъэм епхыт. Демократие къэтӏонмэ, мары адыгэмэ шъуапэкӏэрэплъи, тафэдэу демократие кӏон фай, тафэдэу бзылъфыгъэм хьатырэ епхыт. Ар шъуерэ заригъэшӏэшъута. תודה רבה ואני בהחלט אנסה לעשות הכל, רק מה שבכוחי. יום טוב. גם לכם. بدنا نتعرف على عضو الكنيست مجلي وهبي. السلام عليكم. اهلا وسهلا، مجلي وهبي، ابن الطائفة الدرزيه وابن الطائفة الشركسيه، لانني اشعر بنفس الوقت في نفس الشعور. Мы депутатыр Мыджэли Уахьбей дурзхэмэ ащыщ Израилэ щыпсэухэрэмэ. Лъэшэу адыгэ лъэпкъэ игум рихьагъ, зелъытэжьы адыгэхэмэ япэблагъэу ящыщэу. وحين وصلت لأكون نائب وزير الخارجية قمت بزيارة للدولة بالإيديجية، دولة الأصل للشراكسة، وكان الحلم حينما زرت هذا المكان، حينما تحدثت إلى إخوتي أبناء الطائفة الشركسية وقالوا لي نريد أن يكون متحفا. Адыгаем зэрэкӏогъагъэ къэралыгъом ицӏэкӏэ адыгэхэми яӏукӏагъ. Ахэмэ къыратыгъагъ лъэгукӏэт шӏухьафтынэу. А шӏухьафтынэ къызэкӏожьым Кфар-Камэ иадыгэ музей къыззэӏуахэм илъэс 2007-рэм къетыгъэблагъи къызэӏуихыгъ музее, а шӏухьафтынэри музеем къыритыжьыгъ. الطائفة الشركسية من جهة، وزرنا المجلس المحلي لنتعرف على القضايا والمشاكل التي بحاجة إلى دعم، لأنه أعتقد وقلتها للجميع أن أبناء الطائفة الشركسية لهم الحق حين أقيمت هذه الدولة، ولهم الحق في الاستمرار ليكونوا شركاء بالمساواة التامة وبالحقوق الكاملة. كعضو كنيست، كيف تقدم موضوع العلاقات الشركسية والتقارب بين الشتات، أي بين الشراكس في إسرائيل إلى شراكس في الأردن وسوريا وما بعد؟ أعتقد يعني أن هذا مثال أن وجود هذه الطائفة المستقلة التي تحافظ على تراثها مع العلاقات التي بنيتها مع السلطات، إذا كان بالأردن وبدول عربية ودول أجنبية مختلفة كنائب وزير الخارجية، وحتى اليوم أستطيع أن أقول أن أبناء الطائفة الشركسية مرحب بهم في دولة إسرائيل في أي لحظة، ونستطيع أن نعالج قضية زيارتهم إلى هذا المكان من كل دول العالم، لأنه أعتقد أبناء الطائفة الشركسية كما قلت هنا ابتدأ المتحف، وأعتقد أنه متحف العالمي لأبناء الطائفة الشركسية، حين استمعت أنه من بين الأماكن الأكثر أهمية لتراث الشعب الشركسي، فالقلب مفتوح. وأتوجه أيضا إلى الحكومة الإسرائيلية ليكون تسهيلات إلى أبناء الطائفة الشركسية. احنا كأهلياء أقلياء الشراكس، الدروز، البدو والعرب خاصة، كيف نقدم موضوع بأن عرب إسرائيل يتعرفوا أكثر على الشعب الشركسي، أي عن طريق المدارس، عن طريق الكنيست أو أي طريقة؟ أعتقد أنه يجب التوجه، وسنتوجه إلى وزارة التربية والتعليم أن يقوموا بالتعليم عن الطائفة الشركسية في إسرائيل، وهذا مهم. وأعتقد أن أتوجه أيضا إلى المواطنين العرب في إسرائيل أن لا ينظروا إلى الشراكسة كغرباء عنهم وعن هذا البلد الطيب، وإنما زيارة طلاب المدارس إلى هذا المتحف هي واجب على كل أبناء الطوائف، ليس فقط. Мы къэралэу дзисым кӏэлэегъэджапӏэмэ кӏэлэегъаджэу чӏэсхэмэ адыгэ историе щырагъэджэнхэу, ахэри зэ илъэсым къэкӏонхи Кфар-Камэ, Рихьанием, адыгэ музеем къэкӏонхи зэрагъэлъэгъунэу, зэрагъэшӏэнэу. وهذا فعلا ما ينطبق على الطائفة الشركسية. أعرف تربيتهم، أعرف عائلاتهم، أعرف هذا الشعب، وأعتقد أن دولة إسرائيل مهما عملت لن تكافئ هذا الشعب على وجوده وكيانه في إسرائيل وفي العالم. أشكر جزيلا عضو الكنيست مجلي وهبي. شكرا لكم. Ары, Заур, уихьакӏэхэр ебгъэблэгъагъ, тафэдэу шъуиӏофхэр зэпыкӏыгъ, зэхэкӏыгъ къысфэпӏуатэмэ. Тхьэм ипапкӏэкӏэ къэкӏуагъэх, уаери къыдыращи. Теным зы ӏоф отэгъу гоза тхьэмэ къэс уаери къыдежьэ, ари ибэрэчэты хэлъ тигу рехьэ. Къэкӏуагъэхэмэ тигу рилъэр яфэтӏотагъ, лъэпкъ къэгъэшӏуагъэу зэрэщытыр. Дахьэ тыкъызэрэнагъэу, тибзи зэрэтӏыгъэу, тикультури зэрэтӏыгъэу зэрэкъиныр афэтӏотагъ. Ар ошӏэ-дэмышӏэу къыдэхъугъэп, ар тэ тыпэлэжьыхьэ, ежьхэр къызэрэтпэлэжьыхьанхэ фае. Ежьми къытаӏуагъ, къэгъэгущыӏагъэхэми къыӏуагъэу кӏэкӏын ежьхэр къызэдэӏэпыӏэнхэ фаехэр. Ахъчэги, закон къызэшӏокӏынги тисабыйхэр нахь лъагъэкӏотэнэу мыстынэу, ӏофрэ еджэнрэ мыстынымкӏэ ежьми аӏэ зэрилъэр зэрагу лъатэрэр тэри гу лъытагъэтагъ. Ащи къынэужым культурэм унаӏэ зэтэбгъэтыр зэрэмыӏэшӏэхэр ахъчэкӏэ ӏоф зэрахалъхьан фаер кӏо къатыгъ гущыӏэ ащ упылъыжьын фай, ягу къэбгъэкӏыжьын фай енэу. Депутат хъой израилицэр ащ щыщэ къэкӏуагъ ныӏэп. Аугьэ щыкӏэтэдзэ къэнагъэм нахь дзэфэӏохэу, дзэрэшӏэу кӏапсэ тиябзэгуи идзуен щытын фай. Темыркӏо отэгъу дэдэу къэтшӏыгъэп. Къэкӏуагъэх, хьакӏапӏ, тӏэкӏу тур къафэтшӏыгъ. Къафэӏотэжьырэп. Ежьмэ ягъусэмэ яфаӏотэжьын, тэри талъыкӏон тхьамыкӏ. Ары ажъгъумэ мы музеер пэрытэу рэлажьэ афэдэхэми яхэгъозэнхэу. Тхьэм иӏомэ тапэкӏи шъуипшъэ къикӏымэ тигопэт ущ фэдэхэр ди къежъугъэблэгъэнэу. Тэ тыхьазыр тэ. Тэ къытаӏомэ зыгори хэмылъэу, идэдэм къытапӏоми зыкъэтыухьазыри, къызэӏотэхы типчъэхэр, адыгэм теуфагъэу культурэр адыгэм зэригъэхьакӏэщтыгъэм фэдэ теуфэгъэ дэдэу къатыгъэшӏы, къатыгъэлъэгъу. Арати, хэтыми къетэӏо, адыгэу мы тиӏэнэгъунэ исым хьакӏэ къищэнэу фай, ригъэлъэгъунэу фай, мерэ къищэнэу. Ары непэрэмкӏэ къэдгъэлъэгъуагъэ Израиль и Кнессеты депутатэу тэтхэр Кфар-Камэ музеим къызэреблэгъагъэхэ Заур Тхьаухъэ, Адыгэ музеим идиректор, къырищэкӏхи, музеери аригъэлъэгъугъ, хьакӏапӏэми ригъэблэгъагъэх, ахэмэ ягъогу рагъэкъужьыгъ. Тхьэм иӏомэ, Кнессетым кӏожьхэмэ, тихабзэри тибзэри ӏэпыӏэгъу къызэрэтфэхъутхэри чылэмкӏэ апакӏэм щылэжьэнхэу. Сэ Айбек Нэпсэу, Кфар-Камэ музеим къэзыӏуатэу дэсэр ары, тхьашъуегъэпсэу.